Kita coba umpan sawit potongan. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Kenapa ini? Hampalan. Gila. Pipi merah. 5 jari teman-teman. Mantap, mantap. Biar kakak lepas. Tap. Umpan sawit teman-teman. Untung lepas di daratan. Oke, lanjut. Mantap merah ini. Mantap. Jos. Banyak pipi merahnya. Mudah-mudahan ini mau deh. Strike lagi teman-teman, ikan pipi merahnya. Mantap, 3 jari.
strike teman-teman. Api merah. Lanjut. Strike lagi merahnya. Mantap. Pipi merah strike. Mantap bau. Babon, babon, babon. Babon. Babonnya, Mas. Babonnya, babonnya. Alhamdulillah kena babonnya. Oke, lanjut kita. Strike lagi teman-teman. Merahnya. Lagi.